Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 7 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ruáingar dukkór kahiní honóttot kiyá nofurar. Arkan raijjor bútore asé dé e Ruáingar zati ókkolóre zibon gorí nofaré fán Mog bagi ókkolé sairó mikkáttu tonkis gorí raikké. Ziyánor zoriya bordar saidottu, doijjar saidottu Bangladecót aibállai mojbur ói zargói. Eçé mazé yó dalal ókkolé aiyédde manúic híinor uore zulúm salai dé. E zulúm saladde híyanor mikká sailé e Ruáingar duk kiyólla nofular, endilla ekkán sual uçé. Yiántu Busidong cóorór elakar manúic ókkol Alikodомor hé saidottu bordar faraiyóre Bangladecór hé saide dalal dóri aibállai kucíc goillé yó BGB r hátor mazé dóra háiyóre wafes ódde asé. Mamela yíanor babote Alikodomottún manúic ezzone Miyo TV r zimmadaror lói zugazug goríyóre inor kahiní ókkol buzái raiccé. Alikodomor 10-20 zon dalal ókkolé hé Busidongottún aiyédde manúic híinor lói taalluk goríyóre foóila cúrut ezzonor matá gona Bormá thiañ 4 lak thiañ dóri loi féla. Yárbaade bordarot aníyóre tarár hátor mazé 10-15 din foijjonto raké. Abar 20 óite 40 házar foijjonto Bangla thiañ tará loi. É thiañ ín loiyóre Bangladecór hé saide gólai diyóre BGB r hátor mazé dórai de. E dóra há de manúic híinottún abar wafes ówa foré. E dóra há de manúic únor thiañ yó sun. E manúic híine sáhara loitó aitó saá de yíano sun ói zagói. E Alikodomor hé saide Bangladec Bormár bordar elakar mazé ehón honó manúic nái. Wafes zadde manúic ín zar hoçé? Yían ekkán sual asé. Insán nái de zaga híinor mazé Mog bagi ókkol asé. E manúic ín zodi e Mog bagi ókkolor hátot foré, e manúic ín hondilla zulúmot foribó? Yíantu hoóibbar BGB ye wafes goijjé de héçe 90 bosóror uoror burá manúic foijjonto asé, gura fuain ó asé. Endilla cói córi diyóre e manúic zon nái de héndilla zagar mazé wafes za forer noóile manúic híinor duk hoto boro ói giyói, yían ekká onorá sinta gorí só. E dalal ókkolé kemfot foóñsai di faribó buli hoói thiañ loi e manúic híinoré addán fotót duk der, thiañ yó dhabol gorí loór. Ar endilla zodi cúndor cúndor maiyafuain ókkol lot failé yó bolotkar gorér. Endilla hodún hóbor ó faa giyé. E Alikodomor agattún dalali gorédde héndilla kissú maincór nam faa giyé. Ítara óilde Cáh Alom, Hélal, Kofil, Feçan, ítara só 20 zon dalal asé. E dalal ínor kissú mobail nombor ó faa giyé de asé. E mobail nombor ín iskirinot tuli diya giyé. Ín óilde dalal ólor nombor. Íne dhahaiti goré ar Ruáingare bordar mazé zulúm gorédde manúic. Mongdu Busidongot asé de Ruáinga ókkolóre zanai diya foredde ki buli hoilé, ehón honó torika loilé Bangladecót aibállai cúzuk nái. Bangladecót aiyónottú bare nizor decór mazé miçi hoñriyóre foran diyonnán betor óibo. Kiyólla hoilé dalal ólor bolotkarir cíkar bone ar dhahait ólor dhahaitir cíkar bone. Tobe cóu nize aitó saádde héçe aái nofarer noóile e bordar farai aiyónne ki laf? E Ruáingar uore edún dukkó soli zargói de, ínoré nozordari goríbolla Ruáingattún aijjó manúic nouçé. Bekkún netar búka, lidaror búka, endilla hodún háraf mansikta Ruáingar matár bútore tákorne. E Ruáinga ná cánti dekér, ná ferecanottún uçíbolla hórkot gorér. Endilla mazé Ruáingar zibon céc ói zargói. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.